YouTube, aquí te me siento en un nuevo video y mejor me quito el sombrero. En fin, ahora vengo a, por así decirlo, defender algo que mucha gente critica, y es las canciones de reggaetón. Porque sí, hubo un tiempo en el que las canciones de reggaetón hablaban mucho, pero en serio, mucho sobre sexo y drogas y ese tipo de cosas. Pero actualmente creo que ese género del reggaetón se está reivindicando bastante. Y por ejemplo, les traigo algunas letras de canciones que probablemente, si no supieras que son de reggaetón, no pensarías o nunca las asociarías con el reggaetón, porque llegan a ser incluso hasta románticas, hasta poéticas o hasta de esas típicas que le dedicas a tu novia. Así que vamos con la primera, que dice así: ven, te cuento de una vez, tu descanso está en la cama de mis pies. Ven, te cuento, 1, 2, 3, mis pasitos son descanso sin estrés. Dime si hay otro lugar para dejar mi corazón. Ahí tienes razón, mejor porque no, nos vamos los dos. Esa es la letra de la canción Vente Pa' Acá de Ricky Martin, la cual obviamente, o sea, vamos a leer un poquito más. Dice: muchas gracias por todo, de verdad, sí, nos estamos viendo. Mire este loco, no hagan caso a este loco, dímelo Ricky. O sea, en serio, ¿alguien relaciona eso con reggaetón? ¿Alguien ve algo de sexo, algo de drogas en esto? ¡Obvio no! Hagamos un zoom super épico para que me vean mejor. Perfecto. La siguiente es de la canción Te Quiero de Pies a Cabeza o algo así. Dice algo así. Dice: hoy te quiero más y más para siempre. Hoy te adoro más y más que nunca. Hoy te voy a besar de los pies a la cabeza. Guayayo, yayo, yayo. O sea, en serio, ¿alguien ve algo malo en esa canción? Vamos con otra estrofa que dice: soy tu dueño de los pies a la cabeza. Tú eres mi fortuna y mi riqueza. Dime que ningún otro te interesa, seré el único plato en tu mesa. ¿En serio alguien ve algo malo en esto? O sea, en serio, alguien explíqueme si alguien ve algo malo en esa canción. O sea, yo no veo nada, pero si ustedes ven algo, díganmelo, sin problema. No me enojo, no me enojo, échenle, no me enojo. O no, ¿verdad que no me enojo? ¿Verdad que no me enojo? Murió. Divertido es que incluso cuando dice esa cosa se cayó el grillo y ahí empieza a gritar. Vamos con la siguiente, que es de Amor Sincero, no me acuerdo de quién es. Vamos a empezar directito con lo que empieza para que no digan: no, es que Sergio escoge las mejores partes. Y no, vamos con lo directo que empieza. Dice: dicen mis amigos que si te quiero enamorar, que no te lo dé todito como a todas las demás, que si voy más despacito tú lo vas a desear, que te mande un mensajito y que te deje de llamar, que hacerte poemas y canciones ya no va. Si te mando flores no te voy a interesar, pero yo no comprendo, si por ti me estoy muriendo, no sé por qué lo tengo que ocultar. O sea, prácticamente es la letra de amarte a la antigua, entregarte mi vida. Vamos con la siguiente, que dice: ya me enteré, no me acuerdo quién es, pero la letra dice algo así: regresarás, estoy seguro que regresarás, estás con él por pura comodidad, aburrida entre sus brazos. ¿A quién piensas que vas a engañar? Sabes bien que eres mi otra mitad. Olvídate de ese perdedor y repítele que yo soy mejor, que no le eres fiel con el corazón, que eres mía y solo mía, amor. Uy, es que se pone la piel chinita a leer esto. O sea, en serio, las mejores letras. Si quieres conquistar a tu novia, dedícale esta pequeña frase y cae así de... Creo que deberé lavar esta cosa después del video.
Vamos con una de las siguientes que es mi favorita. De Chino y Nacho, FT, Daddy Yankee. Andas en mi cabeza. Me delata la mirada. Hacerme el tonto, ¿para qué? Si a mí no me importa nada. Prefiero vivir y perder que no haber vivido nada. Si te vas, quedaré en un dolor que jamás conocí. Como arena en el viento, sin brújula, sin dirección, tirado y sediento. Lo mismo que ver un humano sin alma en el cuerpo. En serio, chicos, les estoy dando la clave perfecta para que por fin salgan de la friendzone. Solamente copien estas letras que les estoy diciendo, mándenlas a la chica que le gustan y así redondita va a caer, así como pelota, así como pel. ¿Ves esta pelota? Así de redondita va a caer, así de redondita va a caer a tus pies cuando le cantes esas canciones de reggaetón. Tú te quedas por aquí también. Y si piensas que solamente Chino y Nacho son los que escribieron la parte poética de la canción, te voy a leer un trocito de lo que dice Daddy Yankee en la canción. Dice: imagínate que tú conoces lo que desconoces. Yo me convierto en lobo después de las 12. Si no tuviera mi loba para que me controle, me voy con la menada para que me destroce. Porque en la calle hay mucha compe, siempre lo bueno se corrompe, pero no quiero otra mujer aprovechándose, cuando tú eres la que me encanta, chica. Nunca yo me atrevería a dejarte sola, chiqui, chiqui, chica, nunca, nunca sola. Por ti yo guardé mi pistola, la calle ya no me controla. Ok, ya, vamos con la siguiente. Esta también, otra de mis favoritas, se llama Reggaetón Lento y les voy a leer una pequeña parte que dice así. Yo solo la miré, me gustó, me pegué, la invité, bailemos, La noche está para un reggaetón lento, de esos que no se bailan hace tiempo. Permíteme bailar contigo esta pieza. Entre todas las mujeres se resalta tu belleza. Me encanta tu firmeza, te mueves con destreza. ¡Muévete, muévete, muévete! O sea, es que en serio, chicos, si después de ver este video no consiguen novia, es más, sí se va a llamar el video: ¿cómo conseguir novia con canciones de reggaetón? Porque en serio, si después de ver este video no consiguen novia, solamente ven en los comentarios, reclámame: Sergio, yo no he conseguido novia, y yo personalmente me encargaré de conseguirte novia. Oferta válida solamente hasta que esta cosa explote. Vamos con un pedacito de la siguiente canción que dice así: te vas porque yo quiero que te vayas. A la hora que yo quiero, te detengo. Yo sé que mi cariño te hace falta, porque quieras o no, yo soy tu dueño. Bueno, esta suena bastante posesiva, la verdad. A ver, esta dice: a que no me dejas, a que te enamoro una vez más antes de que llegues a la puerta. A que no me dejas, a que hago que recuerdes y que aprendas a olvidar. A que no me dejas, a que hago que se caigan las murallas de tu pena. A que te ves, te entregas sin que ni siquiera te des cuenta. Bueno, esta también suena bastante retadora y posesiva. Ok, vamos con la última, a ver si esta es un poquito mejor. A ver, dice: ¿quién va a robarme esos momentos de felicidad infinita? ¿Quién va a prohibirme que te quiera? Y que tú seas siempre mía. Y aunque haya un punto entre nosotros, para mí no estás prohibida. ¿Quién va a prohibirme que te entregue lo mejor que hay en mi vida? Ya vi por qué las tenía junto a la carpeta de canciones sumamente machistas románticas. Ok. Pero estas no son de reggaetón, son baladas. Son lo típico que escuchas, José José. Es lo que escuchas, o sea. En fin, y hasta aquí vamos a ver el video de esta semana. Y si no me creen que con esas canciones puedes conseguir novia, denle like a ese video porque estoy pensando en irme a la calle, a cámara escondida, y recitarle partes, fragmentos de canciones de reggaetón a las chicas que vayan pasando, para que veas el efecto positivo que tienen estas letras de reggaetón. Para que veas que si no has conseguido novia,
Solamente con esas frases, o sea, con cualquiera de lo que dije aquí en el video, excepto las últimas tres, vas a conseguir novia bastante fácil y mejor me quito el pelo de la cara. Y sin más por el momento, me despido. Yo soy THM2100. Muchas gracias por haber visto este video y nos vemos hasta la siguiente. Bye. Acabo de quebrar la webcam.